Аԥсуа телехәаԥшраҿы иҟоуп амҽышазтәи аинформациа-аналитикатә дырраҭара «Амчыбжь ахҭысқәа». Сара уи амҩаԥгаҩ Фатима Џьапуаԥҳа. Абзиара шәымаз. Иахьатәи ҳҭыжьымҭа хацнаркуеит асабша аԥхынгәы 11 рзы ҳаҳҭнықалақь аҿы иҟалаз аӡхыҵрала. Ашьха иаԥну аҭыԥқәа рҿы илеиз ақәа ӷәӷәа иахҟьаны аӡиас маҷқәа, Аӡиаԥшь, иара убас Сухумка ҳәа изышьҭоу Ҳақԥсы ихыҵны амҩадуқәа ирнылеит. Ақалақь агәҭаны аӡәырҩы рынхарҭа ҭыԥқәа аӡы рыҵалеит. Ачадара аҩнқәа актәи аихагыла аӡы иҩналеит. Анхацәа аԥхасҭа ӷәӷәа роуит. Аҭагылазаашьа уадаҩуп Ԥсоуи Аҟәеи еимаздо амҩаду аҿгьы. Илеиуаз ақәыршҩы иахҟьаны Ешыратәи амҩа ҵнаӡәӡәааит. Ианыҟалаз аҽны инаркны иахьагьы шьыжьы инаркны хәлаанӡа аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аусбарҭеи акоммуналтә нхамҩа аусзуҩцәеи аруааи аӡхыҵра иааннажьыз агәам ақәгара иаҿуп. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба идҵала иаԥҵоуп аԥсабаратә цәырҵра иҟанаҵаз аԥхасҭа аилкааразы акомиссиа ҷыда. Ақалақь агәҭа аӡхыҵра ахҟьаԥҟьа усҟакгьы убом, акоммуналтә усбарҭа аусзуҩцәа аӡы иаанагаз агәамсам ақәгара иаҿуп, анаҩс амҩадуқәа раӡәӡәоит. Аха иааидкыланы аӡхыҵра иҟанаҵаз аԥхасҭа арҽеиразы аамҭа рацәа аҭахуп. Аӡы анца ашьҭахь иааннажьит ирацәаны агәамсами анышәаԥшьи. Имам Шамиль ихьӡ зху амҩаду аҿы ҩны заҵәык ауп аӡы зҵалаз. Кәыҵниа Роланд иҭаацәа аашықәса ҵуеит ара инхоижьҭеи. Ас еиԥш аӡхыҵра иақәымшәацызт. Аԥшәмаԥҳәыс Рита Каҷиеиԥҳа лылаӷырӡқәа лзынкылом, зегь ҳрыцқьахьеит. Аха ара уаҳа анхара сгәы сзақәкуам, лҳәоит лара. Даараӡа ԥхасҭа ӷәӷәа ҳнаҭеит. Ара акымзарак атехника зегь былуп иааҳамоу. Амебель жәбоит усгьы иҟоу. Апол иҟоу жәбоит, сара сеиԥш ирацәаҩуп абра ԥхасҭа рызҭаз, аха абри аулица сара заҵәык даараӡа шәыла иабеит, иӷәӷәаны аԥхасҭа ӷәӷәа ҳауеит. Аҭагылазаашьа уадаҩын Гәымаатәи амҩаду аҿгьы. Араҟа амчра зауз аӡиас хыҵны амҩа ианылеит. Анаҩс аихамҩа ацҳа ҵаҟа еизон. Валери Иагова 60 шықәса ҵуеит ара дынхоижьҭеи. Ас еиԥш аӡы рацәаны знык ауп ианыҟаз, 1995 шықәса рзы, иҳәоит иара. Усҟан еиԥш уажәгьы ацҳа аҵаҟа еизо аӡы царҭа анамаиулак, иҩны иҩналоит. Аҭӡамцқәа рҿы иубарҭоуп аӡы шырацәаз, еиқәхаз ҳәа акгьы ыҟам, зегь кажьтәуп, иҳәоит Валери. Ворота нараспашку раскрыла, и вода вошла. Что здесь можно было сделать? Ничего нельзя было делать. Вон там поломало всё, и вода зашла в комнаты, и всё. Что здесь сделать? Против такого наводнения ничего не сделаешь. Раньше тоже было это, никогда мы не жаловались, не ходили никуда, но этот раз уже всё. Самый удар я получаю это вот здесь. Вся вода с Барташвили идёт, с Виема идёт. Аӡхыҵра иҟанаҵаз аԥхасҭа макьана иԥхьаӡам, уи азы иаԥҵоуп аҳәынҭқарратә комиссиа. Уи напхгара аиҭоит Аԥсны аԥыза-министр Артур Амқәаб. Иара хаҭала аӡхыҵра иҟанаҵаз аҭыԥқәа дырҭааны игәеиҭеит, анхацәа дрыҿцәажәеит. Аԥсабаратә цәырҵра зԥырхагахаз ауааԥсыра ацхыраара иазыԥшуп. Ирцәыԥхасҭахаз аиҭашьақәыргылара рымала рымч ақәхом. Альбина Жьыԥҳа, Асҭамыр Гәажәба, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба Адыгеиа Ахада Аслан Тхакәушинов имшира идиныҳәалеит. Ҳтәыла Ахада ҷыдала дазааҭгылеит Аԥсны жәлар даара ҳаҭыр шақәырҵо Аслан Тхакәушинов ҳреспубликақәа риашьаратә еизыҟазаашьақәа реизырҳара аус аҿы илагала ду. Рауль Ҳаџьымба иҟаиҵаз адныҳәалараҿы хәҭакахьала иазгәеиҭеит. Шәара шәпрофессионалтәреи шәызхагылоу арегион аҭахрақәа ибзианы иахьыжәдыруеи, хықәкыла шәусуреи акыр иацхраауеит шәтәыла асоциал-економикатә еизырҳареи иқәынхо ауаа рыбзазара аиӷьтәреи. Аԥсны шәара ибзиан шәырдыруеит аԥышәа ду змоу иҟәыӷоу политикк иаҳасабала. Шәымшира аҽны исҭахуп гәык-ԥсыкала ишәзеиӷьасшьарц агәыцқьареи алахҿыхреи ҭаацәаныла аманшәалареи. Абас аҳәоит адныҳәалараҿы. Иахьа, амҽышазы, Аԥсны аԥыза-министр Артур Амқәаб ҳтәыла арегионқәа хԥа рҿы агәаҭаратә ныҟәарақәа мҩаԥигеит. Уи иныҟәара хациркит Гал араион ала. Араҟа аԥыза-министр дырҭааит акультуратәи ақыҭанхамҩатәи аобиектқәа. Артур Амқәаб хаҭала ибеит Галтәи акультуратә хан аҭагылазаашьа акырӡа ишыбааԥсу. Ахыбра ақәа ахькылсуа иахҟьаны азал адашьма ԥхасҭахеит. Иахьазы ари акультуратә хан аҭааҩцәа рзы ашә аркуп. Иара убас аԥыза-министр дырҭааит ари араион аҿы иҟоу ашәыр ааӡарҭақәа ҩба. Араҟа еиҭаҳау ашәырқәа иахьазы рҭагылазаашьа даараӡа иуадаҩуп. Арҭ ашәыр ааӡарҭақәа рҿаԥхьа аҳәынҭқарра 8 миллионк инеиҳаны ауал ақәуп. Аҭагылазаашьа иаарласны ианыԥсахымха, еизааигәацәан еиҭаҳауа шәырҵлақәа ԥҟаны иқәгахоит, избанзар урҭ ԥхьаҟатәи рхархәара ҵакыдахоит. Иара убас аԥыза-министр иахьа агәаҭарақәа рымҩаԥгаразы дыҟан Очамчыреи Гәылрыԥшьи араионқәа рҿы. Иацаҳҵоит ҳдырраҭара. Акыр иаԥсоу ҳахәаԥшцәа, ишыҟаҳҵалац еиԥш, ҳдырраҭара аҳәаақәа ирҭагӡаны ҳрыхцәажәоит ҳтәылаҿы имҩаԥысыз акрызҵазкуа ахҭысқәа. Амчыбжь азы иалаҳкааз реиҳа зҿлымҳара змаз атема алацәажәаразы ҳаизыԥшуп ҳастудиахь иааԥхьо асас. Уажәазы ишәыдаагалоит Илона Гогохиаԥҳа ҳдырраҭара иазлырхиаз амчыбжь ахҭыс хадақәа рыхҳәаа. Рашәара 6 рзы шьыжьнаҵы Аԥсны Жәлар Реизара ахыбра аҿаԥхьа еизеит Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра аветеранцәеи атәыла еиуеиԥшым араионқәа руаажәлар рхаҭарнакцәеи. Урҭ адепутатцәа рахь ааԥхьара ҟарҵеит еицырзеиԥшу аинформациатә координациатә центр аԥҵаразы. Аԥсни Урыстәылеи рыҩныҵҟатәи аусқәа рминистррақәа рыбжьара аиқәшаҳаҭра апроект акәша-мыкәша аҭагылазаашьа реилдыркаарц. Акциа иалахәыз ргәаанагара рҳәеит ари аиқәшаҳаҭра апроект ишадымгыло азы. Адепутатцәеи акциа иалахәызи реицәажәара мҩаԥысуан сааҭк инеиҳаны. Рашәара 7 рзы Пицунда иахьаҵанакуа ашыҵлақәа рыхәшәтәра нап адыркит. Ари аҭыԥ ахь инашьҭуп ахәшә злақәырҭәо атехника ҷыда. Аусқәа рымҩаԥысшьа агәеиҭон аԥыза-министр актәи ихаҭыԥуаҩ Шамиль Аӡынба. Ҩышықәса инарзынаԥшуа иҵуеит ашыцымца ҳәа изышьҭоу ахәаҷа Аԥсны иқәнагалеижьҭеи. Арҭ амшқәа ирылагӡаны даара мҽхакы ҭбаала ашыцлақәа ирхаԥаны аԥхасҭа ӷәӷәа анаҭеит ҳаԥсабара. Иҳаҩсыз амшқәа рзы ари апроблема ӡбашьас иамоу атәы иалацәажәеит аԥыза-министр актәи ихаҭыԥуаҩ Шамиль Аӡынба, аекологцәеи аԥсабара ахьчара знапы алаку аспециалистцәеи аминистрцәеи алархәны имҩаԥигаз аилатәараҿы. Аԥсны араионқәа зегьы рҟнытәи амҽыша инаркны Пицунда аҳабла ашҟа иааԥхьан ахәшә злақәырҭәаша атехника. Афырхацәа рымҩала абас ахьӡын рашәара 7 рзы Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраан ажәыларатә операциа иазкны аҿар имҩаԥыргаз есышықәсатәи акциа. Уи еиҿнакааит аҿар рполитиказы аҳәынҭқарратә еилакы. Хықәкыла ари акциа азкуп иультәи ажәылараан иҭахаз аибашьцәа ргәалашәара. 72-ҩык акциа алахәылацәа ҩымш ирылагӡаны 30 километра шьапыла иахысит. Уи иахәҭакны иҟоуп Афонтәи Ешыратәи абаталион Дача, Каман, Шрома иашҭхәа ирыҵаркуа амаршрут ала аныҟәара. Иҳәатәуп сынтәа ари аус зхы алазырхәыз рхыԥхьаӡара акырӡа ишеиҳахаз. Апроект хықәкы хадас иамоуп ари ахырхарҭаҿы иультәи ажәылараан имҩаԥысуаз аидысларақәа аҿар рзеиҭаҳәара, аиааира иахҭынҵаз еизҳауа абиԥарақәа рызнагара. Рашәара 7 рзы еихшьаалан амобилтә еимадара Аҟәафон аԥшьгарала имҩаԥгаз ахәыҷтәы сахьақәа рконкурс алҵшәақәа. Ҩымчыбжьа раахыс аинтернет ахархәаҩцәа хәыҷқәа рнапала иаԥырҵаз аусумҭақәа рфотосахьақәа ҭыхны Аҟәафон ахьӡала рдаҟьақәа рҿы ианырҵар акәын. Аицлабраҿы аиааира згаз ианаршьон аҳамҭа. Рашәара 8 рзы Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба Аԥсны амассатә информациатә хархәагақәа реиҳабацәа рзы имҩаԥигеит апресс-конференциа. Атәыла Ахада рҭак ҟаиҵеит Аԥсуа ҳәынҭқарратә телехәаԥшра аиҳабы Емма Хәаџьааи, агазеҭ Ареспублика Абхазиа аредактор инапынҵақәа назыгӡо Иури Ҟәырасқәеи, ахатәы телеканал Абаза ТВ аиҳабы Руслан Ҳашыги, ихьыԥшым агазеҭқәа Нужна, Чегемская правда аредакторцәа Изида Ҷаниеи Инал Ҳашыги рызҵаарақәа. Ҩ-сааҭк инарзынаԥшуа ицоз аиҿцәажәара иалагӡаны ҳтәыла ахада дрылацәажәеит ауаажәлар ргәы иҵхо, ажурналистцәагьы иактуалтәуп ҳәа ирыԥхьаӡо апроблемақәа. Ҳажәлар ирдыруазароуп ибзиаӡаны. Иахьа, шьоукы ишырҳәо еиԥш, ацхыраара маҷхеит, ицәгьахеит ахныҟәгара ҳәа. Хымԥада, уи еиҵоуп егьырҭ ашықәсқәа раахыс. Иумбар залшаӡом. Иахьа ԥыхьа иҟаз аргыларақәа иазоужьыз аԥарақәа уаҩы ахыԥхьаӡара ыҟаӡам. Аха уи иаанагаӡом уи аԥарақәа рҵыхәтәы ԥҵәеит ҳәа. Уаҟа иахьа аус здыруа ақьаадқәа аргыларатә апроцессқәа ирызку, урҭ хымԥада уаҩҵас аус руртә еиԥш иҟаҵатәуп. Иахьа Урыстәыла уаанӡатәи аиқәышаҳаҭрақәа иҳабжьаҳҵаз рыла иаҿуп афинанстә цхыраара. Иахьа 800 миллионк инареиҳаны иасымза иҳауа аԥарала иҳалшоит ауалафахәы рыҭара амчратә структурақәа, агәабзиарахьчаратә структурақәа, аҵарадырра, акультуреи. Уи ада 200 миллион инареиҳаны Иҳаууеит атәанчаҩцәа злаҳбо ала, есымза. Уи ада еиҭах иҳамоуп ацхыраара Урыстәыла аганахьала иҳау аԥарақәа, абраҟа сынтәеи ҵыԥхи иҟаз, амшцәгьақәа ирыхҟьырҟьаны аҩнахыбрақәа хшәаны иҟаз ауаа хәыҷӡак иадамзаргьы рыцхыраара азыҳәан иазоужьу аԥарақәа. Аԥсни Урыстәылеи реиқәшаҳаҭра инақәыршәаны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистррақәа ринформациатә центр Аҟәа аартра азҵаара дазааҭгыло атәыла ахада иҳәеит уи аполитика аганахь иаҳа ишиагахаз. Уажәы аус шадуло амчратә усбарҭақәа русеицуразы аиқәшаҳаҭра ҿыц. Уи излаҳәо ала, аинформациатә центр аҟны аусура иалаго 40-ҩык рахьынтәи 50% Аԥсны иатәылауаауп. Атәыла ахада убасгьы далацәажәеит Аԥсни Урыстәылеи реиқәшаҳаҭра егьырҭ ахәҭақәа ирынагӡашьоу. Дазааҭгылеит ареспублика асоциал-економикатә ҿиара зеиԥшроу. Иҳәеит 2016 шықәсазтәи аҳәынҭқарратә биуџьет аус адулара шымҩаԥысуа. Рашәара 8 рзы имҩаԥгаз Жәлар Реизара адепутатцәа реилатәараҿы 16 зҵаара ирыхәаԥшит. Адепутатцәа рыбжьы аҭарала амшхәаԥштә бзиа аҟынтә хы-зҵаарак рылацәажәара даҽа аамҭак ахь ииаган. Урҭ рызкын Аԥсны иахьаҵанакуа анефт аԥшааразы аусурақәа рымҩаԥгареи агәабзиарахьчареи ателехәаԥшреи арадио русуреи ирызкыз азакәан апроектқәа еиҭарыхәаԥшны аԥсахрақәа ралагалара. Рашәара 8 рзы Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба имҩаԥигеит атәылаҿы атранспорт ауск аиҭашьақәыргылара иазкыз аилатәара. Уи иалахәын аԥыза-министр Артур Амқәаб, уи ихаҭыԥуаҩ Дмитри Сериков, егьырҭ аиҳабыра рхаҭарнакцәа. Аилацәажәараҿы ирзааҭгылан атранспорттә наплакқәа русура шҳәаақәҵатәу, урҭ аҳәынҭқарра иаларгало ашәахтәқәа реизырҳара, апассажирцәа рымаҵ аура аиӷьтәра уҳәа азҵаарақәа жәпакы. Ашәахтәқәеи аизгақәеи рминистр Рауф Цымцба излеиҳәаз ала, иара дызхагылоу аминистрра аусзуҩцәа амҩақәа рҿы агәаҭарақәа лассы-лассы ишымҩаԥырго. 32 ракәу аштраф ҳаҩит, аԥарақәа зыхәҭоу еиԥш аштраф дҳаршәеит, аучет иқәҳаргылоит, аха зегь акоуп. Ҳара ҳаннеиуа, ГАИ ҳрыцны, автобус аума, газель аума, абри амашьына иақәтәақәо аводительцәа зегьы иаразнак рҽырҵәахуеит. Нас ҳа ҳанцалакгьы еиҭарак иариниҿааиуеит. Фымз рыла абарҭ участники ҳазҿу, алицензиақәа змоу, ҳа ҳҿы аучет иқәгылоу 3 миллионк анаҟә ршәахьеит. Ҵыԥх ари аамҭа аҟынтә миллионк бжак ракәын. Рашәара 10 рзы имҩаԥысит аминистрцәа реилазаара изаамҭанытәиу аилатәара. Амшхәаԥштә инақәыршәаны Аԥсны акультуреи аҭоурыхтә культуратә ҭынхақәа рыхьчареи рзы аминистр лхаҭыԥуаҩыс Алхас Кәарацхелиа иҟаҵара азҵаара. Аилатәараҿы иара убасгьы иалацәажәаны ишьақәырӷәӷәан арепатриациазы аҳәынҭқарратә еилакы аколлегиа аилазаара. Анаҩс аминистрцәа ирыдыркылеит аԥсуа жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра ааха зманы иалҵыз аинвалидра актәи агәыԥ ахь иаҵанакуа аветеранцәа есымза ироуа аҳәынҭқарратә цхыраагӡа ашьҭыхра. Рашәара 10 рзы ауаажәларратә палатаҿы имҩаԥысыз аилатәараҟны ирылацәажәан зхы иақәиҭу аекономикатә зонақәа рзы азакәан апроекти алхратә система аконституциатә реформақәа раҳасабала ахәаԥшреи Аконституциа аԥсахрақәа ралагалареи. Пленартә еилатәара аартуа ауаажәларратә палата амаӡаныҟәгаҩ Наҭела Акаба иазгәалҭеит изхәаԥшуа азҵаарақәа рҵакы. Зхы иақәиҭу аекономикатә зонақәа раԥҵаразы 90-тәи ашықәсқәа раахыс изныкымкәа аҽазыжәырақәа ҟаҵан, аха иахьа уажәраанӡа уи алыршаӡам. Ари апроект дахцәажәо ауаажәларратә палата лахәыла Заур Шьалашьаа иазгәеиҭеит адгылара шаҭаху, уи ишалнаршо ҳтәыла асоциал-економикатә ҭагылазаашьа акырынтә аиӷьтәра. Рашәара 10 рзы Аԥсны Жәлар Реизара аиҳабы Валери Бганба дырԥылеит амассатә информациа ахархәагақәа рнапхгаҩцәеи аредактор хадацәеи. Иалацәажәан апарламент аусура, хәҭак ахьала хара имгакәа изхәаԥшраны иҟоу азакәан апроектқәа. Урҭ рыбжьара иҟоуп алхратә система аиҭакразы апроект, иара убас Аԥсны ихьыԥшым амассатә информациа ахархәагақәа аҳәынҭқарра аҟынтәи ацхыраара рыҭара азҵаара. Аиԥылара иалахәыз иазгәарҭеит ас еиԥш аицәажәарақәа хәарҭара шрылоу. Ари амчыбжь азы имҩаԥган Афон Ҿыц аҭоурыхтә баҟақәа рыхьчареи аҭоурыхтә қалақь ргыларатә згәаҭарақәеи рзы апроект аӡыргара. Иҳәатәуп, ари аҩыза апроект Аԥсны ақалақьқәа рыбжьара раԥхьаӡа акәны ишеиҿкаау. Уи хықәкы хадас иамоугьы ақалақь аҭоурыхтә, архитектуратә, археологиатә баҟақәа раарԥшроуп. Апроект аус адызулоз акомиссиа аҳәара ҟарҵеит, еиқәырхатәуп ҳәа ирыԥхьаӡо аобиектқәа закәанла рышьақәырӷәӷәаразы. Ари атема инарҭбааны алацәажәаразы ҳастудиахь ааԥхьара иаҳҭеит Афон Ҿыцтәи аҳәарԥсарра аиҳабы Алхас Аргәын. Бзиала шәаабеит. Бзиара збаша, бзиара жәбап. Алхас Валикәа-иԥа, сызҵаарақәа рахь сиасаанӡа исҭахын ҳазлацәажәо атема иазкны ҳкорреспондент Альбина Жьиԥҳа аефир иазлырхиаз анҵамҭа ҳаицахәаԥшырц. Жәытәнатә аахыс зегь реиҳа аԥсшьаҩцәа зҭаауаз қалақьны иԥхьаӡоуп. Араҟоуп ҳтәыла аҭоурыхтә культуратә баҟақәеи ақьырсианра аҳра ахьауаз аҭыԥқәеи еиҳарак еиқәырхараны иахьыҟоу. Аха аамҭа цацыԥхьаӡа урҭ зегьы рыхьчара иаҳа-иаҳа иуадаҩхоит. Хыда иабалак аргылара азин шыҟам зегьы ирзеилкаауам. Уи адагьы ақалақь аҩныҵҟа аргылара ҿыцқәа Афон ахаҿра рыԥсахуеит. 2003 шықәса рзы археолог Анзор Агәмаа анапхгара зиуаз акомиссиа иабзоураны ихацыркын Афон ҿыц аҭоурыхтә баҟақәа рыхьчаразы апроект. Хықәкы хаданы иҟан ақалақь аҩныҵҟеи иара убас Анхәа ақыҭеи иҟоу аҭоурыхтә, архитектуратә, археологиатә баҟақәа рцәыргара, рҳәаақәа рызгәаҭара. Иахьа ари аус хыркәшоуп. Апроект аӡыргара аартуа Афон ҿыц ақалақь ахада Феликс Даутиа иазгәеиҭеит ақалақь аҿы иҟоу аҳәарԥсара аҭагылазаашьа шыбзиоу, ахылаԥшра ӷәӷәа шамоу. Иахьа ҳазгәдун иаҳҳәоит, Афонтәи азаповедник еиԥш даҽа заповедник Аԥсны иҟамзар ҟалап. Ари зегьы аиқәырхара, ари зегьы ахылаԥшра дара ирылшеит ҳәа са сгәы иаанагоит. Ара шаҟа баҟа ҳамоу, ақьырсиан иадҳәалоу, иара ус аҭоурых иадҳәалоу, са издыруама, арҭ зегьы реиқәырхара аус аҿы иахьа Афонтәи аҳәарԥсара ахада, иара убас идгыло аҷкәынцәа даара аус ду рнапы адыркит ҳәа сгәы иаанагоит. Афон ҿыцтәи аҳәарԥсара аиҳабы Алхас Аргәын дназлаз акомиссиа иабзоураны еиқәыршәоуп ахсаала, аҭоурыхтә баҟақәа зегьы ахьаарԥшу. Алхас Аргәын акык-ҩбак ҿырԥшыс иааганы еиҭеиҳәеит акультуратә баҟақәа рыхьчара аҵак ду шамоу, ақалақь уи ада ахаҿра шацәыӡуа. Аха убри аан ақалақь ауааԥсыра рҭахрақәа ирыцлоит, ирацәоуп аргыларақәа, еилкаатәуп урҭ рымҩаԥгара ахьыҟало, мамзаргьы иахьаԥырхагахо. Алхас Аргәын иажәақәа рыла иҟоуп аҭоурыхтә ҵакы змоу азҭагылазаашьа уашәыра аобиектқәа. Иаҳҳәап, Царская аллеиа ҳәа изышьҭоу аҭыԥ ахь ицо амҩа абгара иаҿуп, ихымԥадатәиуп урҭ зегьы еиқәырхатәу аҭоурыхтә баҟақәа рахь рахыԥхьаӡалара. Зынӡа апроект аус адызулаз акомиссиа иалыргааит ихьчатәны ирыԥхьаӡо 130 обиект инацны. Аҳәара ҟарҵоит урҭ закәанла рышьақәырӷәӷәара. Акультуреи аҭоурыхтә культуратә ҭынха ахьчареи рминистр Ельвира Арсалиаԥҳа лажәақәа рыла, иахьатәи апроект аӡыргара ҿырԥшыгоуп егьырҭ ақалақьқәа рхатәы план ашьақәыргыларазы. Абыржәы Афон раԥхьаӡа акәны абри аҩыза апроект анцәырырга, даара акраҵанакуеит егьырҭ ақалақьқәа рзы. Уи егьырҭ ақалақьқәа рзы иҿырԥшыгахоит. Избанзар, Афон акультура аҩаӡара еснагь иҳаракын, акультуратә баҟақәа. Убри аҟнытә ҳара иҟоуп егьырҭ ақалақьқәа абри аҩыза апланқәа рӡыргара рзыҟаҵар, даара акраҵанакуеит нас аԥеиԥш ахьчаразы. Ҳтәыла аҭоурыхтә баҟақәа рыла ибеиоуп, урҭ иныҟәыргоит ижәытәӡатәиу акрызҵазкуа аинформациа, макьана азыҭҵаара аҭаху. Убри аҟнытә ихымԥадатәиуп дара иахьынӡазалшо реиқәырхара. Альбина Жьиԥҳа, Алықьса Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аҭоурыхтә культуратә баҟақәа рыхьчара ҵак ду амоуп ҳҭоурых ахаҿра аиқәырхара аус аҿы. Шәаԥыџьаԥла иҩычоу акультуратә баҟақәа рыла ибеиоу, хыԥхьаӡа рацәала асасцәа зҭаауа ҭыԥуп Афон ҿыц. Шәалацәажәар сҭахын, иааизакны изеиԥшроузеи урҭ рҭагылазаашьа, зынӡаск ауаҩы игәы цартә иҟоума? Ҳашьҭратәыҵәҟьагь ҳаҟам ҳәа сгәы иаанагоит, избанзар, абаҟақәа рсиаҟаҵара, рыхьчара, рыҭҵаара Афон анапы аркижьҭеи акыр шықәса ҵуеит. Уи раԥхьаҵәҟьа акәны 1991 шықәса азыҳәан сара исеиҳабцәоу ауаа Афон иаланхоз инициатива ҟаҵаны, аҳәырԥсара еиҿыркаахьан. Убригьы дахагылан Гиви Шамел-иԥа Смыр. Убысҟангьы изыхҟьаз ҳәа шәҵаауазар, исгәалашәо ауп уи апоколение, уи аамҭа. Даара ирацәаны аԥсшьацәа Афон иаҭаауан. Убысҟангьы абри Асовет ҳәынҭқарра еилабгара ахықә ианықәгыла, зехьынџьара мыцла ҵла аҭыԥқәа кны, ана ак дыргыло, ара ак дыргыло, абри аҩыза атенденциа ахы аркхьан. Убри гәҭынчра наҭомызт ҳәа сгәы иаанагоит ҳаиҳабыра апоколение. Убри иҟарҵаз ашьаҿа иабзоурахеит, нас аибашьра анеилгагьы ҿыц еиҭашьақәыргылаз аҳәырԥсара аҿиара. Убыс сгәы иаанагоит. Нас абри иара аҳәырԥсара ыҟазаргьы ибзиоуп, уи еиԥшу ахеидкылақәа, аха иахьыҟамгьы, ажәлар, ауаажәлар рхаҭарнакцәа иҟазар, еилызкаауа апроблема, ахьчара зҽазызшәо, даара уи апроблема ацхаара иауеит ҳәа сгәы иаанагоит. Иара усҟан аҳәаԥсара аибашьра аамышьҭахь ҿыц аусура ианалагаз Аԥсны азакәангьы, азакәанқәагьы еиҳарак ԥҵаны иҟаӡамызт. Ҳәынҭқарра ҿыцын Аԥсны, аибашьра еилгеит, зхы иақәиҭыз ҳәынҭқаррахеит, асовет ҳәынҭқарра еилабгеит. Убри азакәан ԥхьыс ҳара иахьаҳныԥшыз даара ирацәоуп. Азакәанқәа ҳа ҳарзыԥшӡамызт, аԥхьа ҳгыланы ҳцуан, иара иахьагьы ҳахьынӡанеихьоу еилкааны, убри уахәаԥшын ҿырԥшыс иганы, иахьатәи азакәанқәа ирыдыркыларц ргәы иҭоу, убыстәи алагьы аус рыдулара ахәҭоушәа сгәы иабоит. Избанзар, апрактикатә ԥышәара иҟоу ҳхы иаҳмырхәар, аӡәы изакәан ааганы ҳаԥсҭазаара иалаҳҵар ус амур ауеит. Абри апробациа ҳажәа ыҟами, абри иҟаҵоу ашьаҿақәа рапробациақәа иахьынӡаманшәалаз, иагыз, иабзаз, убри еилырганы, иҭҵааны, иахьа ҿыц аҳәынҭқарра аамҭа изҭагылоу ареформа аамҭа ҳәа ахьӡ ҳаҳауеит. Убри егьреформаҵәҟьазар, иҟоу аԥышәара, ибзиоу аԥышәара, мамзаргьы ихьысҳау аԥышәара еиҿыргыланы, еиҿырԥшны, уаҵәтәи амш ахь ирхатәуп ҳәа сгәы иаанагоит. Ари амчыбжь азы имҩаԥысит шәара шәызлахәыз аҭоурыхтә баҟақәа зныԥшуа ахсаала аиқәыршәара иазкыз акомиссиа аилатәара. Уи аидеиа хацзыркыда? Уи аидеиа ҳхашҭны ҳаҟаӡамызт. 2003 шықәса азыҳәан Анзор ԥсаҭа бзиа адҵа ииҭеит усҟан аиҳабыс иҟаз, абри абаҟақәа рыхьчара еиҳабыс иҟаз Бжьаниа Вадим Виктор-иԥа иакәын, илагалагьы даара иӷәӷәоуп анаука анаҩсангьы, абарҭ аструктурақәа реиҿкаара, рышьақәыргылараҿы. Адҵа ииҭаз инақәыршәаны ахәгьы ршәеит Афон амонастыраҿ иҟоу аберҭыԥ ахылаԥшҩы ахә ишәеит. Уигьы нас ахә зишәаз иҭагылазаашьа еилкаамызт, идгьыл, адгьыл ахархәарас иамоу, астатус иамоу еилкаамызт, гәырҩас ишьҭыхны абас иахаҵгыланы, есымша иацныҟәон, убысҟангьы дароуп аԥхьа иахаҵгылаз. Адокумент еиқәыршәан 2003 рзыҳәан, абратәи арепортажаҿ ишәаҳаз еиԥш. Аха иҟалаз ҳәа сгәы иаанаго уи ауп, иара адокумент ԥхьаҟа иԥшуан хәышықәса, жәашықәса. Убысҟантәи ауаажәлар рҭагылазаашьа, ауааԥсыра реилкаара, ргәеибафара убранӡа имнеицзар ҟаларын, абри еигәырӷьан ирыдыркылартә еиԥш. Аамҭа цуан, ҳарҭ есшықәса абри гәалас иҳаман. Администрациаҿ ҳанеиқәшәоз, Афон аиҳаб бзиа дҳамоуп, Феликс Тарас-иԥа, ивагылоу аҷкәынцәа ауп. Есымша абри азҵаара аӡбара ишԥацәырҳгари, ишԥаҟаҳҵари ҳәа, абас ҳалацәажәон азҵаара. Ну, аепохақәа ҳазнысыз ижәдыруоуп. Апрезидентцәа ҳаԥсахуан, аамҭа цуан, ари азҵаара ахаҵгылара имоуӡеит, раԥхьа иргыланы иреиҳаӡоу аҳәынҭқарцәа рыҟнынтә. Ну, изыхҟьазаалакгьы, аекономика азҵаарақәа аԥхьа игылазар акәхап, аҳәаахьчара азҵаара аԥхьа игылама, сыздырам, уи аҟара уи атемақәа са срылам. Ус иааиуан. Уажә иахьа убасҟак иманшәалаханы иааҳәит, иара хыхьгьы аҭагылазаашьа, аҳәынҭқарра аиҳабыра рахәаԥшышьагьы иадгылоушәа абас иаҳбоит, ишадгылоу ҳбоит. Арахьгьы ауаажәларрагьы даҽакала ргәы хыҭ-хыҭуа, даҽакала абри убысҟан ирыгхаз рбо иалагеит. Убырҭ азҵаарақәа аҩбагьы еиқәшәазшәа сгәы иаанагоит. Ҵыԥх Феликс Тарас-иԥа, сара, Афон адепутатс иҳамоу Ахра Ԥачлиа, еиҭарегь ҳаиқәшәаны ҳалацәажәеит, ԥсыхәас иамои абри азҵаара еиҭашьақәыргылара, дадгылеит, ишьҭа иаамҭоушәа збоит, иҳәеит, аус адыжәжәыл, ицәырҳгоит, аҭыԥ иқәҳҵоит ҳәа абас агәра ҳиргеит. Аамышьҭахь иҟаз апроект есымша ҳазыхынҳәуан, аамҭагьы мцеи, агхақәа иамақәазгьы ҳбо ҳалагеит. Нас иара иаӡбоз азҵаарақәа рҭакгьы акыр ишмаҷызгьы убасҟара еилаҳкаауа ҳалагеит. Иҳаӡбит еиҭарагь ҿыцны агәыԥ ҟаҵаны, иаарҭбааны агәыԥ, избанзар, еиуеиԥшым аспециалистцәа, уажә ҳарҭ абаҟақәа рыхьчара атәы ҳдыруеит ҳаспециалистцәоуп, аха аԥсабара ахьчара иатәугьы апроблемақәа ӷәӷәаны иҟоуп. Убырҭгьы иналаҵаны, нас иара адгьыл ԥызҟо, абри аземлеустроительцәа ҳәа иҟами, убырҭгьы адгьыл ԥызҟогьы, убырҭгьы алархәны, аҳәынҭқар амаҵ азызуа ачынуаа алархәны, агәыԥ еиҿкааны аус ҳуит, мызкы инеиҳаны аус ҳуан, ҿыц аидеиақәа иҳазцәырҵыз иааҳарԥшратәы аҭагылазаашьа ҳауеит ҳәа сгәы иаанагоит. Ахшыҩлаҵара иахҟьеит, аидгылара иахҟьеит, аус ахьынӡаҳуаз џьара аӡәы иҟнынтә, са исмаҳаит, иара агәыԥ еиҳабыз сара сакәхеит, уигьы адҵа ҟаиҵеит министр ихаҭыԥуаҩ Баҭал Кобахьиа, адҵа ҟаиҵеит, абри уара агәыԥ еиҳабыс уҟалароуп иҳәан, џьарамзарак џьаргьы еиҵахара ҳмоуит, еилибамкаара ҳмоуит. Анаҩсгьы убыс ҳазқәу амҩа ҳнықәланы аҵыхәанӡа ҳазцар, шьаҿа духоит ҳәа сгәы иаанагоит абарҭ абаҟақәа рыхьчара азҵаара. Азҵаарақәа ӷәӷәоуп, аха изыӡбогьы уажәы иаҳҳәап, Афон изыӡбаша ауаа ҳауп. Аҽаџьарагьы абри аҳәырԥсарра ахьӡ хома, амузеи ахьӡ хома, мамзар администрациақәа рҿы отдел ҳасабала иҿкаахома, са исыздыруам, дус ишрылшо, рекономика ишаҵанакуа еиԥш. Аха абри аҩыза еиҿкаарақәа ҟаҵаны, абри ҳара иҳамоу аусура, убрагьы ихыҟам ашьапырктәуп, ихыҟоу иацҵатәуп, напеидкылара, ахеидкыларала убас ауп алҵшәа ҟалозар ишыҟало ҳәа сгәы иаанагоит. Ишԥазыҟоу аҭыԥантәи ауааԥсыра? Аҭыԥантәи ауааԥсыра ҳауп ҳаргьы, ҳазегьы Афон ииз иааӡаз ҳауп, аҷкәынцәа аҳәырԥсара ахы ркижьҭеи 100-ҩык инреиҳаны аҿарацәа абри аҳәырԥсара аҟны аус руан, убри ашкол иахысит. Убырҭ ианаауаз ҽакала иҟан, нас имцо дарбан, рхатә ус ахь ицеит, даҽа профессиак, занааҭк алызхыз ыҟоуп, иаанхазгьы рацәаҩуп. Убырҭ даҽакала иҟалеит, убри апрактика хәыҷы иабзоураны. Агәынамӡарақәагьы ҳаҳауан, иахьагьы иҳаҳауеит, иааиуеит, абри аҭагылазаашьа абри шәышԥахәаԥшуа, абра иахьысҳауп, абра иахьысҳауп ҳәа, ҩызцәас иҳамоуп, шьаҟас иҳамоуп. Ҳәарада, иҟоуп ауааԥсыра, зхатә интересқәа змоу. Ус иҟамызҭгьы, егьараан Афон акәым, адунеи аҿы зегьы иԥшӡаӡа, ихааӡа, икәаԥӡа ишыҟалоз еилкаау усуп. Аха урҭ дара хаҭа-хаҭала рымч ӷәӷәазаргьы, дара убри зхатә интерес змоу ауаа, ирыдгылоу ауаа, ринтерес зыхьчо ауаа есааира имаҷхошәоуп ишызбо. Убырҭгьы ҽԥныҳәада рхы иазхәыцаат, иаангылаат, ԥсыцәгьарагьы ауаҩԥсы диҿнакаауам. Иҟалом ахьыҟам, иҟаломоуп, ауаҩԥсы амал иашьҭалаз ахаан изхара амал ҟамлаӡацт, арыцҳа итәахазуп. Убри зегьы иаагәаҭаны, аидеиа аԥхьа иргыланы амал ҳашьҭалар, амалгьы ҳауеит, ҳаидеиақәагьы каххаа иԥшӡаӡа иҟалоит ҳәа агәаанагара сымоуп. Еилкаауп еиҭашьақәыргылатәу аҭоурыхтә баҟақәа шмаҷым. Урҭ аус рыдуларазы азԥхьагәаҭақәа ҳәа акрыҟоума? Иҟоуп азԥхьагәаҭақәа, есышықәса аус рыдаҳулоит уажә ҳара ҳҳәырԥсара аҟны иаҳҳәозар. Иарбан уи ҳәа шәҵаауазар, еиқәысыԥхьаӡоит, раԥхьа иргыланы абаҟақәа рцәыргара. Уи иаанаго уи ауп, дыррак ааҳауеит, амашьына ҳҩақәтәаны, агәыԥ ааиҿкааны ҳнеиуеит, игәаҳҭоит, еиҳарак убри зыхҟьо археологиатә баҟақәа роуп, анышә аҵаҟа иҵәаху. Мамзаргьы шәаԥыџьаԥла еибакны иҟоу уаҩԥсы ила иамбо. Зны-зынла адыррақәа ҳауеит, мамзар ҳа ҳшеимдаауа иаабар ҟалоит, убра ҳнеиуеит, игәаҳҭоит, фиксациа ҟаҳҵоит. Ашәҟәы ианаҳҵоит, дара рҭыԥ шьақәҳаргылоит. Аха уи аҿы иаангылаӡом ауаса аҩбатәи азҵаара аҭҵаара. Избанзар, уажә иаҳҳәап, абаҟа апаспорт ашьақәыргылара азыҳәан иара аамҭа рацәаны изго, иара баҟа заҵәык акәзаат. Аамҭа рацәаны изго, аспециалистцәа еиуеиԥшым ахьадгылатәу, абиуџьетгьы имаҷымкәан иахьадгылатәу зҵаароуп. Убри нас еилыркаар сҭахуп ахәаԥшцәагьы. Уи ианыргылаз аамҭа, изызку, изҵанакуаз, иконструкциас иамаз, иадҳәалоу аҭоурых, нас иара шәаны изаны изықәгылоу адгьыл ҭыхны, абри охранная зона ҳәа иҟами, иара абаҟа ахатә зона амоуп. Убри ашьақәыргылароу зҳәаз еиԥш аусқәа рацәаны иаҵанакуан. Урҭ аусқәа рызынтәык ҳарҭ аҳәырԥсара аҩныҵаҟа иҳалшаӡом. Иара уҩыза адҵагьы аӡәгьы иҳаимҭаӡеит, уи хаз программаны иҟалароуп. Аҳәынҭқарра апрезидент ихьӡалома, апарламент адҵа ҟарҵома, сыздыруам, абиуџьет аужьны, Аԥсны ахы аҵыхәа абри азҵаарақәа комплексла иӡбатәуп ҳәа сгәы иаанагоит. Аха ус шакәугьы, ҳара иҳалшоз ахәыҷы иҳәап, аҭоурыхла аҭҵаара ҳа иҳалшоит. Убри апаспортқәа аус ирацәаны ирыдаҳулахьеит, дара аҵыхәанӡа ихарҭәаамзаргьы. Ҿыц ицәырҳгогьы ауп, ҿыц иԥшаау абаҟақәа, аха абаҟақәа идырыз рпаспортқәа аиҳарак еиқәыршәаны иҟоуп. Уи даара цхыраагӡоуп, избанзар наҟ-наҟ аамҭагьы ҭаххом ақәырӡра, ҳарџьгьы иақәырӡтәхо акыр еиҵахоит. Убри нас ҳазлацәажәоз азҵаарақәа руакоуп. Ацәыргара, агәаҭара, ашәҟәы аҭагалара, апаспорт еиқәыршәара. Уи аҿы иаангылаӡом ҳус. Аамышьҭахь игылоуп дара абаҟақәа еиҳаракы ауаа иахьырҿахырстәуа, иахьызнеиуа абри ахьчаратә режим ашьақәыргылара. Адагьы иауам. Ҳара еилаҳкаауеит убри, ауаа инеиуа хәыҷык рҭагылазаашьа иахьаруадаҩугьы ыҟоуп. Аха ус ала асистема шьақәҳамыргылар, абаҟақәа иахьанӡа иааизгьы рыхьчара ҳалшаӡом. Аиҭашьақәыргылара аамҭа мышкы зны иааиргьы, убранӡа иҳазнагаӡом, есышықәса акака рыгхуеит абаҟақәа иҳамоу. Уи аԥырхагада ҳашәҵаауазар, иара ҳара иҳамоу аиаҵәара, аԥсабара. Аԥсабара алиаауеит, нас иналиаалак адац иарбгоит, ақәа аԥша анаслак, ахаҳәқәа хыбгалоит. Ну, еилкаау усуп. Аха уаҩԥсы даннеилакгьы, адәахьантәи уаҩԥсы абра данааилакгьы, абаҟа сахәаԥшып, ма аамҭа схазгап, ма ҽакала даннеилак, убригьы аԥхасҭа ааҵыр илшоит. Ма дыхәнап, дыхәнар ак хыбгалоит, ма ҽакала, ҽакала изхысҳәаауа, убырҭ рхархәаратә режимгьы шьақәыргыланы иҳамоуп абаҟақәа, уажә иаҳҳәап, ҳҳәырԥсара иахьаҵанакуа атерриториаҿы. Аамышьҭахь ицо азҵаара. Убарҭ абаҟақәа ҳара ҳнапаҿы иҟоу ахархәара азҵаарагьы, убригьы апрограмма ааҵаны иҳамоуп, убригьы ҳақәныҟәоит, иарбан уи еиҳараӡак, ҳарҭ ҳаагылеижьҭеи 2003 шықәса, 2 шықәса инаркны, ҳхатә ҳарџьала ауп ҳапрограммақәа зегьы зыҟоу. Ҳулуфахгьы ҳара ҳауп иаазго, егьырҭ апрограммақәагьы, абиуџьет зегьы ҳара ҳхатәы инициатива, ҳхатәы алшарақәа роуп иаҳархәо. Убри аҟнынтәи абарҭ алшарақәа реиҵыхрагьы ҳашьҭоуп. Аха ишакәхалакгьы акәӡам, иара азакәан еиламгакәан, абаҟақәа рыхьчара иазку азакәан ҳақәныҟәаны, аиқәырхарагьы аԥхьа иргыланы азҵаара, аамышьҭахьи ахархәара азҵаарагьы, убригьы апрограмма аус ауеит, убри иабзоураноуп. Иара абиуџьетгьы злаҳамоу, есышықәсагьы лҵшәақәак ауаҩԥсы инибааларатәы иҟазҵогьы убри абиуџьет ауп. Уи даҽакы, аҽакы аамышьҭахь ицо аҭҵаара. Аиаша шәасҳәап, есышықәса аҭҵаара ҳнапы алакуп. Иарбан уи, уажә иаҳҳәап, Аԥсны еиуеиԥшым аконференциақәа мҩаԥасуан. Археологцәа злахәума, аҭоурыхҭҵааҩцәа злахәума, музеи аусзуҩцәа рсеминарқәа роума, зехьынџьара ҳалаҳархәуеит, докладқәа цәыраҳгоит, иааҳарԥшыз атемақәа ҭҵааны, анализ рзуны, анаукаҿы алагалақәагь ҳамоуп. Уигьы зегь сҳәеит ҳәа сгәы иаанагом, ҵыԥх 2014 шықәса азыҳәан ҳалагеит археологиатә ҭҵаарақәа, ихадоу, Аԥсны азыҳәан ихадоу баҟа ҳәа исыԥхьаӡоит, Анаҟәаԥиатәи абаа, раԥхьатәи аԥсуа ҳәынҭқарра ашьапы ахьаркыз, раԥхьатәи ҳнықалақь ахьыҟалаз, уи аҵак ду иамоугьы еилаҳкаауеит, иаангылан иҟан 60 шықәса иреиҳаны аҭҵаарақәа Анаҟәаԥиа. Ҵыԥх напы ҳаркит, археологиатә ҭҵаарақәа қәҿиарала имҩаԥаҳгеит ҳәа ҳгәы иаанагоит. Убри еилшәшәаны иҟалеит ҩба-хԥа доклад, аконференциақәа рҿы ицәырҳгеит. Сынтәагьы ацҵара ҳгәы иҭоуп, убригьы нас аҭҵаара анаҩсгьы нас ҳарҭ еиҳа апрактика ҳазааигәоуп. Ҳарҭ анаукаҭҵааратә институтқәа рыстатус хазуп, ҳара ҳастатус хазуп. Ҳара аҭҵаара анымҩаԥаҳго, аамышьҭахь игылоу азҵаара, апроект ҟаҵатәуп, убарҭ абаҟақәа, абри ишԥарҳәо, урысшәала уҳәозар, предмет охраны ицәырганы, иарбан иаҳа ихьчатәу, иарбан иаҳа елементс еиҭашьақәыргылатәу, убри архитекторцәа адыргыланы, апроектқәа ҟаҵаны, аамышьҭахь игылоит азҵаара, аиҭашьақәыргылара, мамзаргьы уи амоментқәа ыҟоуп, аконсервациа, аиҭашьақәыргыла амоментқәа рацәаны иҟоуп. Уи уажәы, значит, темак аҿы акы ианаалоит, даҽа баҟак аҿы даҽакы анаалоит. Уи уажәы ара салацәажәарым. Изхысҳәаау, абарҭ апроцессқәа ахы инаркны, абаҟа ацәыргара, аамышьҭахь иацу азҵаарақәа аҵыхәтәантәи аҟынӡа ҳнапы алакуп, иахьынӡаҳалшо, ҳбиуџьет иахьынӡааиуа, убри аҟароуп иахьынӡаҳалшо, аха апотенциал ҳамоуп, аԥышәа ҳамоуп. Аколлективгьы ҳамоуп, иҵегьы иацҳҵаратәгьы ҳауп ҳамчқәа, ԥырхагак ҳауп ҳәагьы сгәы иаанаго. Иҭабуп шәахьаҳзааиз, иҭабуп ҳаиҿцәажәаразы. Шәнапы злаку аус аҿы ишәзеиӷьасшьоит аманшәалара. Иҭабуп. Акыр иаԥсоу ҳахәаԥшцәа, ишәгәаласыршәоит ҳара дсасны дшаҳҭааз Афонтәи аҳәарԥсарра аиҳабы Алхас Аргәын. Акыр иаԥсоу ҳахәаԥшцәа, абри ала ҳдырраҭара ахыркәшамҭахь инеит, ҩаԥхьа аефир аҿы ҳаиқәшәоит иааиуа амҽышазы. Абзиараз.